Сәлам дуслар, бүгін мин Гайна районында, Пермь өлкәһендә, башкорт мәгъдәнчесе Исмагил Тасимовтың тыуган ягында. Хәзер бында руда яткылыктары, иретүсе заводтары юк, шундай руда калдыктары гына хакланган. Сувенир эшләргә. Исмагил Тасимовтың тыуган ягына усырга мин әзер. Осто, Гайна районына! Нурбостан был юлы Пермь районы Куян авылында. Бөтә дөнья башкортлары курылтайы бында Гайна районы башкорты билдәле мәгъдәнче Исмагил Тасимовка такта таш асты. Өлкәндәр урындагы халык менән аралашты. Ә без тамырдар, балалар менән туйгансы уйнанык, ян-хүрәт күрһәттек, гаилә менән фотога төштек. Гайналар әлеге вакытта төньяк ырулар арасында зурдарынан һанала һәм алар әлеге вакытта 30 меңдән ашыу кеше тәшкил итә ашу рус илләрендә инде. Аларны фольклористлар, тарихчылар, хатта антропологлар, генетиклар бик үзен бик нык өйрәнделәр. Аларның телдәре Гайна говорына карай, алар шу диалектный системаһында төп башкорт теленең исендә керә дип әйтергә була. Эпостары бар Гайна менән Айна. Алар инде бүгенге көндә Урал батыр һәмәгәрәк, Акбузат һәмәгәрәк эпостарына бик якын булып тора бит инде. Ягъни алар бер ниндәйдер феномен булып торалар. Балам диеп туган телдә эндәшә миңа әткәм. Әнием дип әнкәемә мин туган телдә әйтәм. Туган телдә сөйләшеп яши мин туган илдә. Туган ил дигән сүзне дә әйтәм мин туган илдә. Башкортстанның Өфе калаһынан һеҙгә килеп еттем. Тамыр телеканалы Пермь өлкәһендә һеҙҙең Куян авылында беренсе тапкыр. Һеҙ тамыр тураһында нимә беләһегеҙ? Нинди тапшырыуҙарын беләһегеҙ? Сулпыллар, афарин. Әйе, беҙҙең Тамыр телеканалында шундай тапшырыу бар. Ултыр, афарин, һиңә мин 3 Нуртин бирәсәкмен ошо шәп яуабың өсөн. Әйткәндәй, һеҙ Гайна ырыуынан икәнегеҙҙе белә инегеҙме? Тарихты, әлбиттә, дуслар, беҙҙең белергә кәрәк. Тарих сөнки ул һеҙҙән дә, минән дә башлана, шуның өсөн онотмағыҙ шуны, үҙ илеңдең, үҙ ереңдең тарихын белергә кәрәк һәр ваҡытта. Айдар уйындар үткәрһен, ян-хүрәт күрһәтә торһон. Ә мин Гайна районының тарихын һөйләйем. Гайна тарихы. Гайна иң бурынғы һәм күп һанлы башкорт кабиләһе. Төньяк башкорттары тип йөрөтәләр уларҙы. Гайна башкорттарының икенсе исеме лә бар — Тархан. Болгар илендә яшәгән тархандардан килеп сыҡҡан улар. 12-нче быуатта Тархан гайнәләр көньяк Уралға күсеп килгән. Гайнәләрҙең бер өлөшө Урал алдында ҡала, ҡалғандары төньяҡҡа, тиҙ танып һәм Бөй үҙәненә юллана. 13-14 быуаттарҙа Гайна халҡы иркен ерҙәр биләй. Телеүә, Бисәр, Чысыу һәм Сылва буйында йәшәй улар. Ҡазан ханлығы тармар ителгәндән һуң Гайнәләр Иван Грозныйҙан аҫаба ерҙәргә грамота ала. Шул мәлдә Камма, Сылва һәм Агидель йылғалары араһындағы бөтә ерҙәргә хужа була улар. Кантунлыҡ осоронда ла Гайнәләр үҙ ерендә йәшәй. Аҫаба ерҙәрен һаҡлап, күп көрәшә Гайнәләр. Крәҫтиәндәр һуғышында 9000 Гайна кешеһе Салауат ғәскәренә ҡушыла. Был яуҙа Гайна районынан 9 полковник, 7 атаман, 16 поход старшинаһы ҡатнаша. Күп һуғыштар күргән Гайна ерҙәре хәҙер Пермь крайына ҡарай. Гайна башҡорттары әле лә рухлы. Үҙ телдәрен, Гайна диалектын һаҡлап алып ҡалған. Гайна башҡорттары йәшәгән төп ауыл Барҙа ауылы. Тағы Төнгүк, Куян, Үҙик, Бишҡултай ауылдарында йәшәй Гайнәләр. Дим буйында ла бар Гайнәләр. Әлшәй районы Гайна-Ямаҡта, Миәкә районы Таукай Гайна ауылдарында көн итәләр. Элек Куян ауылында Гайна башҡорттары йәшәгән. Ауыл яҙма сығанаҡтарҙа 1689 йылда телгә алына башлай. Ауылдың икенсе исеме лә бар — Тасим.
Исмәгыйль Тәсимовтың атаһы Тәсим Мәмәтов хөрмәтенә шулай атагандар. Тәсим авыл старшинаһы була. Авылда олы абруй казанган. Касындыр был җирдә руда яткылыктары күп булган. Шуныһы кызык. Мәгъдән урындарын тик башкортлар гына белгән. Шуга ла патша хөкүмәте Куян авылы башкортларын башка эшләрдән азат иткән. Улар тик руда сыгару менән шөгыльләнгән. Руда яткылыктары ла бар илгә билдәле мәгъдән иретүче заводтар да күптән юк бында. Бары тик Исмәгыйль Тәсимов хакында данлы тарих кына калган. Һеҙҙең ырыуҙың бер шәп шәхесе бар. Ул Куян ауылы башҡорты, Санкт-Петербург тау колледжына нигеҙ һалыусы кеше. Кем ул кеше, кем белә? Исмәгил Тәсимов. Исмәғил Тасимов. Тап шулай, афарин. Исмәгыйль Тәсимов башкорт мәгъдәнсеһе, меценат. Пермь районы Куян авылында тыуган ғайна башкорты. Исмәгыйль Тәсимов билдәле мәгъдәнсе Тәсим Мәмәтовтың улы. Тәсимдең 4 улы була. Олығы ишмән, мал тоткан, иген сәскән. Рахман, Исмәгыйль, Мөхәммәд Рәхим руда эшкәрткән. Исмәгыйльдең улы Исхак та атаһының эшен дәвам итә. Исмәгыйль Тәсимовтың мәгъдәнселек эше 1750 елларда башлана. Юг, Егашихин полевой заводтарын руда менән тәэмин итә. Исмәгыйль Тәсимов Рәсәй тау сәнәгатенә зур өлеш индерә. Рәсәйдең тәүге техник уку йорты Санкт-Петербург тау институтына нигеҙ һала. 1755 елда Козьма Ломтьев менән тау сәнәгатенә кагылган закондар өҫтөндә эшләй. Берг коллегияһына һорауҙар менән мөрәжәғәт итә. Ябылған бакыр рудниктарын тергеҙеп, яңынан эш башларға. Башкорт балаларын мәгъдәнселек эшенә өйрәтеү өсөн мәктәп асырға ниәт итә. Әбей батша Екатерина II рөхсәте менән үҙ аҡсаһына тау кадет корпусы аса. Аҙаҡ ул тау институтына әйләнә. Тау кадет корпусын тамамлаусы профессор, академик Дмитрий Соколов 1830 елда уның хаҡында бына нимә яҙа. Исмәгыйль Тәсимов ауылдаштары алдында ла абруй тота. Башкорттарҙың тартып алынған рудниктарын кире ҡайтарыу өсөн рус графы Иван Чернышов менән судлаша. Екатерина II тиклем барып итә. Суд Тәсимовтың эшен өҫкә сығара. Чернышов ҡаҙнаға штраф түләй, башкорттарға рудниктарын кире ҡайтара. Бына шундай белемле, үткер кеше булған Исмәгыйль Тәсимов. Ғайна башкорттары уның менән ғорурлана. Безнең мәктәптә бик зур бәйрәм булды балалар өчен. Балалар мастер-класста рәсем ясадылар, Нурбастан турында мультфильм ҡарадылар, спортзалда луктан аттылар. Каникул алдынан балаларға бик ҡызыҡ булды, рәхәтләнеп көнне үткәрделәр. Шунан, Йәнһүрәт һеҙгә оҡшанымы? Дуҫтар, һеҙҙең арала әйткәндәй ҡурайсылар бармы? Ҡурай тураһында кем ниндәй мәғлүмәт белә? Әйе? Ҡурай — башкирский музыкальный инструмент. Тап шулай, башҡорт инструменты ул. Ә һин үҙең ҡурайҙа уйнай беләһеңме? Әйе. Ниндәй көйҙө тик ҡурайҙа ғына башҡарып була? Кем белә ошо яуапты? Журавлиная песня. Тап шулай, журавлиная песня йәки башҡортса сыңрау торна тип атала был көй. Ни өсөн тигәндә, сөнки бына беҙҙең анимацион сериалда бының турала һөйләнде. Ҡурайҙа ғына торна тауыштарын сығарып була. Исмәгыйль Тәсимов йәшәгән ауылда рухлы, зирәк балалар күп икән. Тамыр каналы Куян ауылында ла ғайна зирәген билдәләне. Был исемгә Арыҫлан Тайсин лайыҡ булды. Тыуған телен белмәһә лә, рухлы егет Арыҫлан. Иң күп Нуртинды ул йыйҙы һәм лайыҡлы еңде. Ошолай итеп, ҡыҙҙар, егеттәр, беҙҙең Нуртиндәр һаналды һәм беҙҙең еңеүсебеҙ әлеге ваҡытта билдәле. Кем икән ул ғайна ырыуының зирәге тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ булған кеше? Тимәк, Арыҫлан Тайсин ғайна ырыуының зирәге исеменә лайыҡ булды. Алҡышлайыҡ тағы бер тапҡыр. Сегодня я стал победителем рода Гайны. У меня эмоции зашкаливали. Мне было радостно, что я стал победителем рода Гайны. Еще я играю на Курае. Каждый год из Перми приезжают сюда мастер-классы проводить, и я хожу, учусь. Ғаилә тамыры фотосессия. Куян ауылының иң шәп ғаиләләре йылған. Һәр береһенең тамыры ғайна ырыуына бары тоташа.
Да, безнеке шешере бар, аны белән апа заниматься итә, ул тора төмендә. Но бөтенсен дә ул ясый инде күбрәген. 4-5 буыннарны беләбез үзебезнекен. 1859 елда китап чыккан, шул Гайна дигән китап. И шунда язылган фамилия Мансуровлар. Тормыш иптәш белән Роберт белән 4 бала үстерәбез. Иң олы кыз Алина, безнең белән ул хәзер. Лилия мәктәптә укый, Радиф 1-нче класста укый. Иң кичкенә балабыз Дамир, яшь ярым булды аңа. Мин аның белән декрет отпускада утырам хәзер. Тормыш иптәшем Сибирдә эшли. Без аны үдә көтәбез. Минем олы кызым Алина шәһәрдә эшли. Лилия мәктәптә 8-нче класста укый. Дәресләре химия белән биология. Ул медицинага кермәгә итә алдагыча. Радиф бу ел 1-нче класска керде. Аңа бик килешә иптәшләре белән укымага, бергә уйнарга. Үз телебездә сөйләшергә тырышабыз. Партәниләргә, зурәниләргә барганда кунакка. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Гайнә ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Гайнә ыруының икенче исеме Тархан, Байхан, Борхан. Дөрес җавап Тархан. Санкт-Петербургта университетына нигез һалган башкорт. Янгилде Бигишев, Исмагил Тасимов, Минәхмәт Муталов. Дөрес җавап Исмагил Тасимов. Куян авылының икенче исеме ничек? Исмагил, Тасим, Тасимка. Дөрес җавап Тасим. Вәт молодистар, дөрес җавап биргән һәр дусымның янсыгына нур тин һалам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остон!